Tomorrow must give you that accurate result of things you've done in the past. Don't forget that. Actions have its consequences. If you can't give someone peace of mind, that peace will be far from you. If shamelessness were to be a person, please assign that title to Joy. Give it to Joy Sekani. Yes, because I've sat myself down. I have thought a lot of names that will suit Joy. Many, but none came into my mind. This is the best title for her so far. Because sometimes she would speak, she won't reason before she utter any word out of her mouth. This life, no be so this life be. For this life, anything that you're doing, your reputation should come first. Anything you're doing in this life, you should know the things you're doing, because tomorrow dey. If tomorrow no dey, tomorrow still dey. Facebook no dey forget things. You can forget that this happened or you say something of this nature, but once it's that exact date, Facebook will remind you that so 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 date last year you posted something of this nature. Do you want to repost it again? Unless you delete it. But even if you delete it, a lot of people, many people out there, they get that video wey you don delete, wey you wan delete. Your video. Now the problem you have with Mary is that she always speak out of point. She always say things out of point. And let me ask you now, do you think you're really making a point? You think say you dey make point for all these things wey you talk like this? You're not even making point. You're still speaking out of point. To the extent of you saying that you've given her a lot of privilege, you've given her that opportunity, and she's misusing the opportunity. Coming from you, Joy Sekani, coming from a second, I don't know if I'm to call you second what, or I don't know what to call you at this point. I don't know what to call you. Coming from you, these things you're saying, these are the things that Mary should say, not even you. These things you're saying here, these are the things Mary should say, not you, Joy. You're not claiming and acting like you're the first person, you're the first wife. I'm assuming that you're the second though. I don't know if you be second or not. This wey you dey talk na wetin Mary suppose talk, no be you. Omo, where you dey get that power from? Wetin dey give you that morale to talk these things wey you dey talk? Because I know say you get something wey dey ginger you. You get something wey dey cross your mind, talk say, as you don talk am like this, so e go be. Wetin dey give you that power? Wetin dey give you that morale? Wetin dey give you that gingering spirit, Joy? Because the last time wey I check, you no get that right to talk all these things wey you dey talk. Omo, come off it. I sit down just dey look you like this. I say, hey, omo, this girl no get shame o. This girl no get single shame for her. If you can't give someone peace of mind, that peace will be far from you. That is the fact. Joy Sekani, or how say you have vowed not to give Mary peace of mind in her home. Peace must be far from you. No be me talk am o, na so e be, na so nature be. This is nature, not from me. I'm reminding you now. Perhaps you've forgotten. Now I don remind you. No talk say you no hear. Me, I tell you. On how say you don dey drag this peace, na talk say peace no go dey this lady. Say she no go get peace unless say she leave that marriage. Even if she leave am, you too no go get peace. Na so life be. Joy, you talk say you dey ready for am this year. That you're ready for her this year. This energy wey you dey put for this matter like this, this energy wey you dey put, if you use this energy, go and look for your own man, your own first class, first hand man, no be first class, first hand man wey never marry before. Cause Lemon, as e be, na second class to you, na second hand to you. Cause when you don use am finish. Now you still get mouth talk say when you dey knack Lemon, where Mary dey? When you dey knack am, where Mary dey? Say when you come for that house, say you no see anybody for that house. See wetin you dey talk. Where is the shame? Where is that decency? People go dey talk say you dressed in a decent way, you dressed this. Na only for clothes? Na only, even if na for clothes, all your videos dem wey you dey show body nko, those ones no dey. Which this decency no dey for mouth again? Things wey we dey talk, you no know say decency dey for mouth. The words that we speak, you no know. Say you dey, where you dey knack, where you dey turn the bed, where Mary dey? Where Mary dey? Where you dey turn the bed, where you dey knack Lemon, where Mary dey? Na wetin you dey ask. Na wetin e dey ask. Like I said, if you can't give someone peace of mind, that peace will be far from you. If it's not content, but if it's content, it is what it is. You get? Tomorrow must give you that accurate result of things you've done in the past. Don't forget that. Actions have its consequences. Make sure you share this video. See you guys in my next video. Please make sure you're sharing this video, right? One love. I still remain your humble guy, Nwoke Ngwa TV. And this channel if you're watching from my YouTube channel.